Recuerdo una vez que casi me estrello porque los frenos de mi moto fallaron. Iba bajando una pendiente y simplemente no respondían. Después supe que solo era aire en el sistema de frenos. Un problema común, fácil de resolver si sabes cómo. Por eso hice este curso online de mecánica de motos, donde te enseño paso a paso todo lo que tu moto necesita. Ya contiene más de 197 lecciones prácticas. Frenos, motor, carburación, inyección, electricidad y mucho más. Si tú también quieres evitar riesgos y mantener tu moto en óptimas condiciones, comenta "quiero inscribirme" y te doy los detalles.